الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, бугюнгю ваъза, иншааллагь, бу бизге геле турагъан Рамазан ай, айланы ичинде инг сыйлысы. Сыйлыны гьакъындан сёйлеген заманда Аллагьу Таала айта, къардашлар, Пайхаммар да билдирте бизге Рамазан айны сыйлылыгъы. Аллагь оьзю яратгъан халкъдан нечик артыкъ, нечик сыйлы буса, шолай артыкъ, къардашлар, Рамазан ай оьзге айлардан. Нечик уллу даражасы бар, къардашлар, Рамазан айны. Иншааллагь, Рамазан ай бизге гелеген жумадан алдын гележек. Шону учун жума, бу Рамазан айны гьакъындан айтма деп сизге токъташгъанбыз, иншааллагь. Рамазан айны ичинде тюшген аятланы бириси, къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Аллагь айта, къардашлар, Расулуллагь гьарис сорай болгъан буса ярай Пайхаммар алейгьиссаламгъа: «Я, Аллагь къайдадыр?» Биз айтсакъ, эшитеми о? Къычырма тарыкъмы? Олай этме тарыкъмы? Къайдадыр? Гьар зат сорагъан заманда Аллагь тюшюрген, къардашлар, Къуран аятны Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Сагъа мени къулларым сорагъан заманда мени гьакъымдан, сен айт олагъа: мен олагъа бек ювукъман. Астаракъ дуа этсе де, мен оланы эшитемен. Тилеген заманда, ялбаргъан заманда мен оланы дуасына жавап беремен. Олар менден тилесин жавапны. Ялбарсын, тилесин, магъа инансын, аркъа таясын магъа. Иншааллагь, олар муршидлерден, то есть тюзленгенлерден болажакъ, Аллагь буюрса», — деп Аллагьу Таала билдирте, къардашлар, Расулуллагьдан табаракъ. Аллагь бизге ювукъ. Муну маънасы, къардашлар, геле тура дуаны айлары. Бу сагьат оьзюню ичинде бир Шабан айдабыз бу сагьат. Лап да сыйлы ай геле тура, къардашлар, Рамазан ай. Ону учун дуа сюегенлер, къардашлар, къолларыгъызны гьазирлеп къоюгъуз, къаркъарагъызны гьазирлеп къоюгъуз Рамазан ай гелгенче, иншааллагь. Рамазан ай сыйлы зат, къардашым. Муса алейгьиссалату вассалам Аллагьу Таалагъа мунажат этген заманда, сёйлеген заманда айтды дей: «Гьей Есим Аллагь, هل أكرمت أحدا مثل ما أكرمتني حيث أسمعتني كلامك». Аллагь, мени сен биревню сама сыйлагъанмысан, Аллагь? Мени сен сагъа сёйлетдинг. Туру Сайнагъа миндиртип, сёйлетдинг магъа, Аллагь. Мени сыйлы даража биревге сама бергенмисен деп айтгъан. Гьар пайхаммар, ону гъират, бу къайырлыгъы бола, ревность, орусча айтгъан заманда, оьзю этген затны дагъы адамда болмай, шо затны сюеген, ну, гьар бизики де бар, къардашлар. Бирев де этмеген ибадат этме сюебиз барыбыз да. Аллагь муна къайтып айтды дей: «Я Муса, мен сагъа сёйледим, амма сен сёйлеген заманда магъа, сенде, менде арабызда бар эди 70 000 гьижап, 70 000 перде бар эди. Амма гележек Мугьаммад пайхаммар умматы, саллаллагьу алайгьи васаллам, олар ахшам Рамазан гелген заманда ораза тутуп, эрлери сувсаплыкъдан акъ болгъан заманда, бавурлары сувсап болгъан заманда, шо оразаны ачагъан вакътисинде эгер шолар дуа этсе, шо арабызда, менде, оланы да арасында бир перде де болмажакъ, шо бир зат да ёкъ затны йимик, шо мен сагъа сёйлеген йимик, шулай сёз болажакъ арабызда, эгер шо ораза ачагъан вакътиде этген дуасы». Я Муса, деп айтды дей Аллагьу Таала, طوبى لمن عطش كبده وجاع بطنه في رمضان. Сююнчдюр олай адамгъа, Рамазан гелген заманда къурсагъын ач этгенлиги, Рамазан гелген заманда бавурун сувсап этгенлиги, бираз къыйналгъанлагъа сююнч, я Муса, деп айтды дей Аллагьу Таала. Мен олагъа шунча къыйналса, мен олагъа мунча беремен, онча беремен деп айтмайман. فأجازيهم دون لقائي. Мен олагъа бар затны бережекмен деп айтды. Олар жаны ушатагъан затны мен барын да бережекмен деп айтды дей Аллагьу Таала, къардашлар. Олай болгъан заманда гьар бир адамгъа тийишли бола, къардашлар, гелеген Рамазан айны къадирин билмеге, къадирин ва ичинде кёп сыйлы затны къазанмагъа. Бу аз заман, бираз ишини бираз аз къоюп, бу ишден кёп къазанса, къардашлар, мунда 700-ден башлап, 1000-ден башлап, арты-алды ёкъ. Аллагьдан къайры дагъы адам билмей ону. Гьатта Расулуллагь да айтгъан, къардашлар, ону Аллагь беремен деп айтгъан жазасын, ону савабын магъа да айтмагъан деген. Шончагъа да арты-алды ёкъ савап бар, къардашлар, Рамазан айны оразасын тутгъанлагъа. Озокъда, Рамазан айда къурсакъ авруйгъанлар да бар, ашкъазан авруйгъанлар да бар, башгъа ерли операция этгенлер де бар, нече тюрлю аврувлар да бар, тутма ярамайгъан ерлер де бар, къардашлар. Тек, къардашлар, тутма ярамайгъан заманда, тутма ярайгъан заманда адам гьинче авругъандокъ, ох, авруйман деп себеп, причина излеп турмагъыз. О причина излесегиз, Аллагь биле сизин причинагъызны. Инсан жаны-къаны булан тутма тарыкъ, амма болмайгъанлар сав болгъанда тутарсыз, Аллагь буюрса. Тек, къардашлар, мен ораза тутмайман, мен авруйман деп айтып, бархат гёргенде ашама тюшмей, бархат гёрген кюйде яллавгъа чыгъып сув ичме тюшмей. Булай да инсан азапдагъы заман огъар азапгъа азап къошула. Ону учун, масала, къатынгишилеге ола намаз къалгъан кюй, ола ораза тутма ярамай. Тек ондан маъна тюгюл, ораза тутма ярамай буса, сюйген кюйде ашама да ярамай деп. Рамазан айны эдебин сакълама тарыкъ бархат, къардашлар. Гьатта сигарет тарталар, вообще тутуп болмай бусагъыз да. Намаз гелмей къурдашлар бар буса, эй, къыргъа чыгъып сама тартма, ораза байрам, гир уьйге. Гьюрметин сакълама тарыкъ, гьюрметин сакъламакъ бир савап болажакъ, Аллагь буюрса, ибадатын этгенге айрыча савап болажакъ, къардашлар. Рамазан гелген заманда, къардашлар, Расулуллагь да буюруп, асгьабалар да этип гелген бизге бар инг сыйлы намазлар, таравигь намазлар. Пайхаммар заманында, алейгьиссалату вассалам, таравигь намаз янгыз къылынгъан. Биринчилей булай эшиги болгъан Расулуллагьны, Айшаны уьюнден тавракъ чыгъып къалагъан. Биринчи гече чыкъгъан Расулуллагь, саллаллагьу алейгьи ва саллам, къарай, беш-алтав къошулду таравигь намазгъа. Экинчи гюн чыгъа, къарай, дагъы да къошулду. Уьчюнчю гюн чыгъа, уже дёртюнчю гюн чыкъмай къалгъан. Булар къарап тургъан, Расулуллагь эртен болгъанча къарап тургъан. Пайхаммар эртен чыкъгъан заманда, эртен намазгъа чыкъгъан заманда айтгъан: «Сизин ишигиз магъа яшыртгъын тюгюл эди, — деп айтгъан. — Мен сизин биле эдим мунда жыйылгъаныгъызны. Тек мен къоркъаман, бир арт-артындан, арт-артындан чыгъып берсем, ону Аллагь сизге борч этип къояжакъ шону», — деп айтып, бир дагъы борч къошажакъ, шондан къоркъуп мен чыкъмай къалдым деп айтгъан. «Мен биле эдим сизин мунда бар экенин, мен эшитейим сизин», — деп айтды дей Расулуллагь, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Ону ичинде бирлер болгъан буса ярай: «Я, къара гьали, пайхаммар гирип ятып къалгъан ошай, юхлап къалгъан ошай, бизин унутгъан ошай», — деп айтагъанлар юрегинде болгъан буса ярай. «Мен сиз биле эдим мунда жыйылгъанны барыгъызны да, мен иш этип чыкъмадым», — деп айтгъан. Борч болмакъдан къоркъуп. Абубакр Сыддыкъ, радияллагьу ангьу, шо кюйде янгыз-янгыз гьар ким оьз башына къыла тургъан. Умар асгьабаны заманы гелген заманда, къардашлар, пайхаммар да этилмеген, Абубакр да этмеген заманда, Умар асгьаба гелип, къардашлар, нече де арив узатып, давай гьали жыйылайыкъ деп. Ну, жыйылса да, гьали де сюннет къайда да гетди. Неге? Пайхаммар полностью этмеген саялы сюннет кюйде де къалды, къардашлар. Умар асгьаба жыйгъан халкъны шулай жамаат намазлагъа ва савукъ айтма да айтгъан: «نعمة البدعة هذه». Нече де яхшы бидъадыр бу деп айтгъан. Бидъа деп айтагъан зат пайхаммар булай жамаат этип этмеген, тек этмесе де шариатгъа къаршы чыкъмай гьали эте турабыз деген маъна, къардашлар. Али асгьаба, радияллагьу таала ангьу, пайхаммаргъа сорагъан болгъан таравигь намазны гьакъындан, таравигь намазны гьакъындан, сыйлыны гьакъындан Расулуллагь айта туруп: «Ким биринчи гече таравигь намазгъа гелсе, о адам анадан тувгъандай тап-таза болажакъ». Таравигь намазны савабы, къардашлар. Экинчи гече ким таравигь намазгъа гелсе, ата-анасы да савап, гюнагьдан чаяжакъ, эгер ата-анасы бусурман буса. Уьчюнчю гече ким таравигь намазгъа гелсе, арш тюбюнден малайик къычыра деп айта: «Сен бары да амалларынгны янгырт, Аллагь сени яманларынгны барын да тайдыртды. Янгыдан этме башла яхшы амалларынгны», — деп айтар дей. Дёртюнчю гече ким таравигь намаз къылса, къардашлар, Тавратны, Инжилни, Забурну, Къуранны, дёрт де китап охуп битдирген нече савап бола, шончакъы савап язылажакъ деп айтгъан дёртюнчю гечеге. Бешинчи гече Аллагьу Таала бережек, къардашлар, Байтуллагьда, Мадинада, Масжидул Акъса, шу уьч де межитде къылгъанда, гьариси 1000-ге, 500-ге, 100 000-ге арта, шо меселе савап болажакъ, къардашлар. Алтынчы гече ким таравигь намаз къылса, Байтул Маъмур, кёкде айланагъан малайиклени уью бар. Шонда айлангъанда йимик, къардашлар, савап болажакъ. Оьзю юрюген ташлар, оьзю тийген, аягъы тийген отлар, барысы да оьзгер геч, Аллагь, деп тилежек о инсандан. Ким еттинчи гечеси таравигь намаз къылса, къардашлар, Муса пайхаммаргъа ёлугъуп, Муса пайхаммаргъа Фиръавунгъа къаршы ёлдашлыкъ этип, шогъар кёмек этген йимик савап язылажакъ. Ким сегизинчи гече ким таравигь намаз къылса, къардашлар, Ибрагьим алейгьиссалату вассалам ибадатны йимик, шону ибадатына ошатажакъ Аллагь. Ким тогъузунчу гече таравигь намаз къылса, къардашлар, пайхаммарны, бизин Расулуллагь нечик къылгъан буса ибадатны, шону ибадатына ошатажакъ, ону ибадатын, савабы да шолай болажакъ. 10-нчу гечеси ким таравигь намаз къылса, Аллагь огъар бу дюньяны да, о дюнья, бу дюньяда гьалал берекет аш, ахыратда буса женнет аш, гьалал. Шону рызкъы этежек Аллагь. 11-нчи гечеси ким таравигь намаз къылса, къардашлар, оьлеген заманда имамдан оьлмекге себеп болажакъ шо гечеси шону. 12-нчи гече ким таравигь намаз къылса, къыямат гюн болажакъ, бети толгъан айны йимик яп-ярыкъ берип гележек. Уьчюнчю гечесинде ким таравигь намаз къылса, къардашлар, гьар бир яманлыкъдан амин болуп гележек. 14-нчю гечеси ким таравигь намаз къылса, малайиклер гележек, къардашлар, огъар шагьатлыкъ эте туруп, валлагь, шу адам таравигь намазлар къылды, Аллагьдан савап къаравуллай туруп къалды шу адам деп айтып, айтылынажакъ сени гьакъынгдан. Ким таравигь намаз къылды буса. Ким 15-нчи гечесин ким таравигь намаз къылса, малайиклер огъар салават салажакъ. Ай, тилежек ондан, къардашлар, гечмекни. 16-нчы гече ким таравигь намаз къылса, къардашлар, жагьаннемден къутулду, женнетге гирежек деп адамгъа язылажакъ деп бар, къардашлар. 17-нчи гечеси ким таравигь намаз къылса, оьзге пайхаммарлагъа, бизин пайхаммар тюгюл, Аллагьы оьзге пайхаммарланы ибадатына ошатажакъ ону ибадатын. Ким 18-нчи гече таравигь намаз къылса, къардашлар, малайик къычыражакъ: «Гьей, Аллагьны къулу, Аллагь сенден рази ва сени ата-анангдан да рази», — деп тавуш болажакъ. Тек инсандан къайры, жинден къайры гьар бир жан-жанывар эшитежек, къардашлар, тавушну. Гьар инсангъа айтылажакъ деп языла китапларда. 19-нчу гече ким таравигь намаз къылса, Аллагь ону, къардашлар, Фирдавс женнетде, женнетдеги даражасын гётережек. Ким 20-нчы гече ким таравигь намаз къылса, шагьитлеге, салигьинлеге болагъан савапны алажакъ инсан. 21-нчи гече ким таравигь намаз къылса, женнетден Аллагь уьй тиежек айрыча. Гьатта женнетге гирип къалса да, таравигь къылмай гиргенлер де болажакъ, Аллагь буюрса, женнетге. Тек олагъа шо таравигь къылгъандагъы болагъан савап, нюрлю уьй болмажакъ инсангъа. 22-нчи гече ким таравигь намаз къылса, къыямат гюн болажакъ. Гьар бир адам, яни, гюнню тюбюне тюшюп, бирлерин акърап къавуп, бирлерин тюрлю затлар болгъан заманда, барындан да амин болгъан гьалда къалажакъ инсан. 23-нчю гече ким таравигь намаз къылса, шагьар тигилежек женнетде инсангъа. Шагьар. 24-нчю гече ким таравигь намаз къылса, къардашлар, о адамгъа Аллагь 24 дуасын жавап бережек. Шо йылны ичинде 24 дуасын. 25-нчи гече ким таравигь намаз къылса, Аллагьу Таала, къардашлар, ондан къабур азабын гётережек. 26-нчы гече ким таравигь намаз къылса, къардашлар, 40 йыл ибадат этгендей шонча савап язылар шо адамгъа. 27-нчи гече ким таравигь намаз къылса, къардашлар, къыямат гюн болгъанда Сырат кёпюрден яшнагъандай оьтежек, къардашлар. 28-нчисин Аллагьу Таала, къардашлар, онча даражаларын оьр этежек. 29-нчу гечесин Аллагьу Таала ону 1000 гьаж къылгъандай йимик савап язылажакъ инсангъа. 30-нчу гечесин ким таравигь намаз къылса, шо адамгъа Аллагь разилигинден айтылынажакъ сёзлер: «Я абди, гьей мени къулум, женнетни гезе, женнетден кирин, женнетден аша, булакъларындан ич, Кавсардан ич, мен сени есингмен, сен де мени къулумсан», — деп айтып, Аллагьдан рази болуп гелеген сёзлер болажакъ, къардашлар, ким таравигь намаздан къылса. Ким адам, къардашлар, межитге етишип болмады буса, бир ишинден бир геч къалып, уьюнде къатынындан къылып къойма ярай, уланындан къылма ярай, янгыз къылма ярай, къардашлар. Тек таравигь къылмайгъан гюн къалмасын, къардашлар. Таравигь намаз, Рамазан ай айрыча ибадат, таравигь намаз айрыча сыйлы ибадат, къардашлар. Сюннет буса да, Аллагь кёп савап береген намаз, къардашлар. Ону учун бу Рамазан ай бек сыйлы ай, сыйламагъа тарыкъ, къардашлар. Рамазан айны ичинде айрыча сюннет бола, къардашлар, этикаф этмеге. Этикаф, муна, любой заман сиз гелген заманда межитге де ихтияры бар любой адамны, муна, язылып да, этикаф сюннет. Ибадатланы, къардашлар, индемей турса да, бир зат да этмей турса да, савап язылагъанлар бар. Бар, охуп турма тарыкъсан, яда буса ибадат этме тарыкъсан. Шу сюннет этикаф буса, бир авзунг да этмей, гелдинг салкъын межит, гиргендокъ эки ракат сюннет намазынг да этип, мен ният этдим межитде токътамагъа, этикафгъа, сюннет, Аллагьу акбар. Битди, олтуруп таянып турасан, бир тюк айтмайсан. Бир сагьат турдунг, счётчик ишлеп тура, гьардым, язылып тура савап. Ону учун межитге гелген заманда сёйлеп, заман йибергенден эсе, индемей туруп, ният этип, индемей туруп, савап къазанып боласыз, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам хасокъда Рамазан гелген заманда, хасокъда айтдагъы 10 гюню гелген заманда, булай гьар тюрлю оплукъланы чечип, белин яхшы тартып, чапма онгарлагъанда йимик, яда буса бир сапаргъа онгарлагъанда йимик, гьап-гьазир болуп тура эди. Межит ичинде этикаф, чыкъса ибадат, къайтып гирсе этикаф. Шолай тура болгъан, къардашлар, Рамазанны ичинде. Рамазан ай, къардашлар, арты-алды ёкъ, савабы ёкъ айланы бириси, къардашлар. Къызгъанма тарыкъ тюгюл, савабыны къазанма тарыкъ, о савлай йылгъа болагъан кюйде. О нечикдир? Бир адам Тюменге барып, бир адам буса бир йыракъгъа къазанма бара, бир айгъа къазанып гелген савлай йыл ашама бола. Шону йимик, къардаш, Рамазан гелген заманда савлай йылгъа ерли, гьатта ондан сонг оьлюп къалсанг, тёбе-тёбе савапланы гетеген кюйде, къардашлар. Не бар? Сонг да, къардашлар, Рамазан ай, Аллагь буюрса, болажакъ, бизге бу йыл гележек. Гелеген жумагюн, бири, гелеген жумагюн, 20-сы число. 19-унда, гелеген четверг гюн болажакъ, Аллагь буюрса, уллу гече. Четверг гюн, гелеген четверг гюн сагьат эртен 9-гъа ярымда, 9:38, 28-де, 8:38, 28-де, къардашлар, тува ай. Маркачабыз бола бизин 9-гъа ярымда. Ровно 12 сагьатлыкъ айы бар, къардашлар. Ону учун эсибизге эле, о разногласиялар чы осуз болмажакъ. Биз о уже уьйренип де къалгъанбыз, къардашлар. Тек билип къоюгъуз, муфтилер болсун, Макка болсун, бары да шогъар, араб календарда да шо, Дагъыстан календарда да шо, тек Москва календардан замса бир артгъа гёрсете. Бу кёбюсю биз ювукъ арагъа гёре тутажакъбыз, Аллагь буюрса. Гелеген жумагюн болажакъ бири. Четверг гюн болажакъ, Аллагь буюрса, таравигьни бири. Уллу гече чыгъыгъыз, къардашлар, оьлгенлеригизге. Уллуланы уьстюне чыгъыгъыз, оьлгенлени уьстюне чыгъыгъыз. Болагъанлар садагъалар этигиз. Уллу гече болажакъ, Аллагь буюрса, гелеген четверг гюн. Четверг гюн яссы намаздан сонг къылынажакъ таравигь намаз. Аллагь буюрса. Гелеген четверг гюн гележексиз барыгъыз да, Аллагь буюрса, яссы намазгъа. Неге изменениялар болса, къардашлар, шо ерде билинежек бар зат. Яссы намаз къылып гетип къалажакъбыз, Аллагь буюрса, эгер алышыныв болса. Эсиме гелмей болур деп айтып, шу къысгъача айтгъан заманда четверг гюн уллу гече, гелеген жумагюн биринчи гюню Рамазан айны. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аллагь сизге де, бизге де гюч, къуват берсин, я Аллагь, Рамазан айны мекенли тутмагъа, мекенли кепде Аллагь рази болагъан кюйде ибадатлар этмеге. Мунда янгур болажакъ деп хабар гелген, къардашлар, кагъыздан. Ярай, къой. Тангала бирисигюн. 14-ю, 15-инде янгурлар болажакъ деп хабар бар. Ону учун гьар ким янгурдан заты бар буса, баш чарагъызны гёрюп къоюгъуз. Озокъда, Аллагьны иши. Тек гёресиз, хоншу юртларда, хоншу арада шолай болуп тура. Ону учун Краснодардан сув алгъан деп сиз эшитгенсиз хабарны. Муна бизге тилегени райондан, юртдан, гьар ерден акъча жыйып да йибере буса ярай. Шо, сиз билесиз, 70-нчи йыллар бизде ер тебреген заманда шолар кёмек этген деп айта. Краснодарны техникасы бары да мунда болгъан, бизге кёмекге деп айтып. Ону учун 50 манат боламы, 100 манат боламы, шуну да берсегиз, Руслан, жыйып къоярсан. Руслангъа берерсиз. Шунда банкда шонт ачгъан, шоланы йибережекбиз, Аллагь буюрса, шогъар, кёмекге, халкъгъа. Шондагъы сув алгъан халкъгъа. Сюегенлер, муна Руслан гьажиге ёлукъсагъыз, болажакъ гьар заман. Сонг да дагъы да, къардашлар, бизге сююнч хабар, ювукъда Чечня, тек дюрмюсе де, къардашлар, бизге бек йыракъ тур, 150 километр бар, бармыса, лап да кёп. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны тюклери бар гелген. Тюнегюн барып гелген эдик биз оьзюбюз де. Кувейтден гелген къардашлар, бу Рамзанны бирче, ну, къардаш, семейный къардашлары. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тап шунчакъы бир ярым, 50 сантиметр сама шу уллу тюгю бар, шулай. Гёрсет, чачы. Мыйыгъындагъы чачы бар. Сакъалындан бар тюклери, Али асгьабаны къапайы бар, песи бар, къардашлар. Халаты бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бу оьзю ичген чашкасы бар, пияла заты. Ондан этген сувлар бар, къардашлар. Ону учун тюнегюн де, бугюн де болажакъ. Сюегенлер Рамазан затдан сонг, жумадан сонг, гече савлай сутка, башгъалыкъ ёкъ. Сюегенлер 150 километр, бир зат да тюгюл, барып зиярат этмеге ярай, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам саны, олай уллу тюкню биз бир де гёрмеген эдик, булай гиччи тюклени гелген эди баягъы да бизге де. Аллагь къабул этсин, Аллагь. Онда кёп уллу зат, къарасанг, бир пайхаммарны къолу экен деп эсинге, шонча да бек асарлы, машаллагь. Ону ериндеги яшлар айта бизге, Эки гесегин, бир гесегин гесип оьзюне берген эди бу Рамзангъа. Бир гесегин оьзюню чечине къойгъан эди. Я, муну гесип къоямысан деген заманда, о гелген къурайшлар дей олар, араплар. О оьсе деп айтды дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюгюн гесип, гьар кимге баракатгъа бере, бир йылдан шо гесгенче заты оьсюп ерине гелип къала дей. Ону учун муъжизатгъа шек ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам саны оьлмегенге де шек ёкъ. Токъташгъан гьадислерде бары да пайхаммарлар, бириси де оьлмеген, къардашлар. Оланы къаркъаралары ер юзюне чиримекге де гьарам этген Аллагьу Таала. Ону учун барсагъыз, иншаллагь, баракат да тиежек сизге. Барма да барыгъыз, болагъанлар. Тангала къатынгишилени къояжакъ дей, къатынгишилени де магьрамсыз, шондан да сакъ болугъуз. Магьрамдан барсагъыз, зияратыгъыз да болажакъ, и гьалал сапар да болажакъ, иншаллагь. Неге магьрам деп айта? Неге десе 150 километр. Кёбюсю ярайгъаны магьрамсыз чыкъмагъа 80 километр. Хасавюртгъа 60 бар бизде. Хасавюртгъа бардынг, гелдинг, масала. Ярайгъан ерлери. Амма уже 150 километр, о уже масафатул къаср деп айта, уже кёп ондан. Амал буса, сапаргъа чыгъагъан заманда шолай уллу къатынгъа бираз скидкалар болуп къалма бола. Уже къарт къатын, масала. Тек лап тазасын сюйсегиз, лап яхшысын сюйсегиз, озокъда, пайхаммар айтгъан кепде, магьрамсыз чыкъмасагъыз, сиз саялы, биз саялы яхшы болажакъ. Тюкге далиллер, къардашлар. Сиз билесиз, Халид ибн Валид, Аллагьны къылычы деп пайхаммар ат къойгъан адам, бир керен де мен къазаватгъа баргъан заманда пайхаммарны тюгюсюз чыкъмай эдим деп айтгъан. Пайхаммарны тюгю болгъан шунчагъы, шу ерине салып къойгъан ичине. Гьатта бир керен даже бир шо тюк саялы экев оьлме де оьлген, къардашлар. Асгьабалар айтгъан: «Я, экев оьлдю шу къапай саялы», — деген заманда: «Я, мен ону къапай да тюгюл, гьайым, муна тюк бар муну ичинде», — деп айтып, алдындан тюкню чыгъартды деп айта Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васалламны. Айта: «Мен шондан гёремен», — деп айтгъан. «Бир керен де мен шосуз баргъан ерге, шондан баргъан ерге мен бир де уттурма да уттурмай эдим», — деп айтгъан. Оьлеген заманда, къардашлар, оьзю булай къазаватда оьлмеген, дагъы шагьит болуп оьлмеген, оьзю васият этген болгъан, шо тюкню алып, пайхаммарны баракаты, тилим тюбюне салып, мени гёмерсиз деп васият этген болгъан, къардашлар, Халид ибн Валид, асгьабаланы бириси. Лап сыйлы асгьабаланы бирлери, къардашлар, шо тюклеринден баракатны къарагъан, баракат шолардан излеген, ону учун о ярамай деп айтагъанлар тюз тюгюл, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абу Талгьат Ансари, къардашлар, юлюген заманда бир ягъын берген, къардаш, оьлешген. Пайхаммар оьзю айтып, оьлешген онг ягъын, сол ягъын юлюп, ону да оьлешген, къардашлар. Бугюнге ерли шо тюклери барысы да бу затда иснад деп айта. Гьали бизин дагъы динде болмагъан, бизде болгъан зат, къардашлар, нечикдир? Гьатта имам айтгъан сёзню шу имам айтды. Ондан сонг гелген адам: «Шу имамдан мен шуну алдым». Бу айта: «Мен шо имамдан алгъан эдим, мен шондан алдым», — деп айтып, иснад деп айтагъан. Бухари яза, къардашлар, Муслимде де бар, Муслимде бар о. «Валавлал иснад лакъала ман къала ма къала», — деп. Пайхаммар гьадис заты, о Бухариде, Муслимде язылгъан китапда, эгер иснад болмагъан эди буса, шу биринден алып, биринден алып, биринден алып сакълай туруп гелмеген эди буса, бу бизин динибиз, ким сюйсе, не сюйсе, ким сюйсе, кимге сюйсе айта туруп гелер эди деп айта шулай. Бу кашф болур эди деп айтгъан. Ону учун бизин дин шо таптаза гелинген, биревден биревге, биревден биревге сакълана туруп гелген, къардашлар. Имам Бухари, къардашлар, оьзю Мисвар бин Махраматдан алгъан гьадисни эсгере, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу ерге, бир ерге тюкюрсе, масала, любой адам тюкюре. Тюкюрген заманда тюкюрюгю жабаргъа тюшмей эди Расулуллагьны. Бириси харт деп алып къоя эди тюкюрюкню. Битди, оьзюне шие эди, етишген адам етише, етишмеген адам, шу оьзю сюртдюм чю бу ериме, шу ерине гелип, башгъа асгьаба гелип, деп, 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 ондан бавукъну ала эди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюгю. Шо кюйде, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам болгъан бир гиччирек тюгю Умму Саламатда. Умму Саламатда ону бир темирден яда гюмюшден бир затдан этип, булай бир колокольчик йимик затгъа ичине салып къойгъан болгъан, къардашлар. Биревге гёз тийсе, биревню башы авруса, гьар зат авруса, Умму Саламатгъа айта болгъан: «Я, шу бизге гёзден бир дарман этсенг», — деп айтып. Бир сувгъа алып, гиччи затгъа, шо тюгюн сугъуп, сугъуп чыгъарып, къайтып бере болгъан деп айта, къардашлар. Аллагьны изну сююнде шо ичген адам сав бола эди. Не гёз болсун, не башгъа аврув болсун. Мунда айта, къардашлар, бир асгьаба: «Мен гёрдюм, — дей, — тюгю къызыл тюгю эди», — дей. Бу къына салгъандан сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къызыл тюгюн гёрген эдим деп айта, шо сувгъа чомуп. Шо кюйде абасы болгъан, къардашлар, Расулуллагьны, бирев авруса, гелтирип огъар гийдирип чече болгъан, яда буса ичин сувгъа гийирип чыгъарып, шо сувун иче болгъан, къардашлар. Булай асгьабалар, кёп уллу асгьабалар Пайхаммарны затларындан баракатгъа ала туруп гелген, ону учун барсагъыз, сиз саялы ва оьз шу юрт саялы яхшы болажакъ, иншааллагь. Баргъанлар бар буса, Аллагь къабул этсин, Аллагь. Бармагъанлар бар буса, бармагъа Аллагь насип этсин, Аллагь. Барып болмайгъанлагъа сюеген баракатыны Аллагь шону баракатын барына язып къойсун, я Аллагь, я Аллагь. Англашылды чы? Гелеген жума гюн биринчи гюню, четверг гюн уллу гече. Рамазан айны, Аллагь буюрса. Шунда ваъзабызны битдиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.